Discuss the last أو the final، خلينا نقول، lecture in GI tract، اللي هي we'll talk about the digestion and absorption of the different types of food. وطبعا our objectives: we are going to describe the digestion and absorption of different types of food and electrolytes and discuss the disorders. Now, starting with digestion of carbohydrate. طبعا first of all, يعني because the food remain only for a short period of time in the mouth, for only 3 to 5% of all the carbohydrates, the starch that have been eaten will be digested or start the first steps of digestion of carbohydrate when in the oral cavity by the alpha amylase, salivary alpha amylase. فال food عادة يبقى بال oral cavity لمدة جدا قصيرة، فلذلك بواسطة وجود ال salivary alpha amylase راح يصير عندنا only 3 to 5% of all the carbohydrates, of all the starch that يعني enter to the oral cavity will be hydrolyzed by salivary alpha amylase إلى disaccharide, maltose and other small polymers of glucose. The action of salivary alpha amylase can continue for up to 1 hour after the food. But once it enter to the stomach and by the effect of hydrochloric acid, the action will be blocked. اذا عاده احنا ال alpha amylase يبقى active ما طول يعني خلينا نقول ال food بال oral cavity، وبعدين يعبر لل esophagus. من يدخل لل stomach ويتعامل ويا ال gastric juice اللي يحتوي على ال HCl as master secretion، يصير block to the action of salivary alpha amylase. Okay، طيب، the خلينا نقول about 30 to 40% of all the starch، يعني نقصد all the carbohydrate، will be hydrolyzed mainly to maltose and طبعا the خلينا نقول هاي وين؟ يعني تكون عاده بال small intestine. The pancreatic secretion in the small intestine contain large quantities of pancreatic amylase that continue the splitting of starch into maltose and other small polymers of glucose. And the brush borders epithelial cells lining the small intestine contain different types of enzymes that is responsible to split the disaccharide to the monosaccharide، اللي عندنا lactase enzyme، عندنا sucrase و maltase و different types of the يعني digestive enzymes that is responsible to split the disaccharide, lactose, sucrose, maltose and other disaccharide to a simple constitute, simple monosaccharides. فاذا اول بدايه لي يعني اول steps for digestion of carbohydrate يكون in the oral cavity by alpha amylase, only 3 to 5%, and then continuing بال small intestine، مو بال stomach. يعني تقريبا خلينا نقول يعني يصير يعني continuation عاده، يعني نلاحظ انه 3 ل 5% بال oral cavity، لما يوصل تقريبا يعني stomach، وبعدين يعبر من ال stomach يروح يعني عاده يروح بعدين لل small intestine. ف يعني يبدي اول مره 3 الى 5 بال oral cavity، بعدين يوصل لل stomach يوصل 30 الى 40%، لانه عندنا قلنا انه ال effect of alpha amylase يبقى active لحد ما يصير بي block by gastric secretion، بس يكمل ال digestion مالته بال small intestine. Okay, now the lactose intolerance، عادة this is the يعني خلينا نقول the most common cause of carbohydrate malabsorption. عادة lactose intolerance تعتبر pathological condition، يعني يكون the common cause for carbohydrate malabsorption. هاي شوكت نشوفه؟ نشوفه عادة بال newborn baby، عادة الأطفال الصغار الرضع، الأطفال الرضع لما يجي يعني الغذاء الأساسي مالته هو الحليب، فلما يعني ياخذ حليب، الحليب يحتوي على اللاكتوز، هذا الطفل يعني يصير عنده فد خلينا نقول inability of goblet cells to produce lactase enzyme، وبالتالي ما يصير عنده هضم لل lactose disaccharide، وبالتالي راح يصير عنده disturbance يعني بال digestion وبال absorption، وبالتالي يصير عنده. Bloating of يعني distension of the abdomen, diarrhea, vomiting، يعني يكون عنده، يكون pale، يكون emaciated newborn baby. وكل هاي يعني احنا يمكن اكيد مر علينا او شايفيها بالاطفال الصغار، اللي لازم يشرب حليب طبي. احنا يمكن مر علينا هاي الحكايه، ما يصير للحليب العادي، لازم يشرب حليب طبي. الحليب الطبي شنو؟ ما بي lactose sugar، lactose، لانه ما عنده الانزيم ال lactase اللي يهضم هذا اللاكتوز ويساعد على امتصاصه، okay؟ فلذلك الطفل الصغير عادة يعاني من عده اعراض، diarrhea و bloating و abdominal distension و vomiting، ويعني يصير عنده disturbance، GI disturbance، لحد ما يعني ياخذ حليب خالي من اللاكتوز او يعني sugar، okay؟ Regarding to the digestion of fat، طبعا the first steps in the fat digestion، مثل ما حكينا بالبدايه، قلنا انه ال buccal gland طلع لنا يعني ال lingual lipase، وقالوا انه على اساس first digestion of food by lingual lipase، بس هي بالحقيقة يعني هاي المعلومة قد يكون جدا يعني قد يكون تاثير ال lingual lipase بشكل جدا بسيط، لكن the major site for digestion and absorption of fat يكون بالسمول intestine. عادة مثل ما حكينا، ال fat يعني molecules tend to يعني clump together and forming fat globules، and بوجود يعني خلينا نقول ال bile اللي يحتوي على ال bile salt، ومع بمادة يعني بعملية ال emulsification، راح يقلل ال surface tension مال هاي fat globules، تحولها الى small droplets، enable the pancreatic enzyme اللي هي ال lipase وال cholesterol lipase، phospholipase A2، بالاضافة الى ال epithelial cells of the small intestine that are going to secrete a minute quantity of lipase enzyme نسميه enteric lipase. All of this digestive enzymes going to break down this small fat droplet to simple fatty acids to be easily absorbed by the small intestine. Regarding to digestion of protein، عندنا عادة ال pepsinogen يطلع من chief cell، become active، become pepsin when it's يعني under the effect of hydrochloric acid، مثل ما حكينا بال stomach، and the pepsin is capable of the starting the first steps of digestion of protein in the stomach. About 10 to 30% of total protein digested وين يكون؟ بال stomach. يعني اول ما يبدي ال digestion of protein يكون بال stomach، تقريبا 10 30% من ال total protein اللي نتناوله عادة start the digestion in the stomach by the effect of pepsin، اللي هو ال active form of pepsinogen. بعدين انه لما يصير emptying of this chyme to the small intestine، هنا الدور مال pancreatic proteolytic enzymes اللي هي تصير ب active in the duodenum by the effect of enterokinase enzyme، وبالتالي يحول trypsinogen الى trypsin وال active form، وال trypsin بدوره يحول كل ال proteolytic enzymes الى active form و going to separate the protein molecules into small polypeptides. بالاضافة الى ذلك، ال brush borders الموجودة بال small intestine، ال epithelial lining of small intestine، going to يعني contain several different types of enzymes that is aid or help in the splitting of protein and digestion of protein. Now، لما نيجي على ال absorption، طبعا ال absorption عادة مثل ما قلنا، the major site of absorption او يعني the master site هو ال small intestine. يصير عندي absorption بال oral cavity؟ ممكن يصير عندي absorption بال oral cavity. حسب الدراسات الحديثة وجدوا انه او ممكن يصير عندي absorption for مثلا، for example، certain drugs. واكيد انتم مثلا سامعين بال Angised، اللي ال drug اللي يقول لك حتى حبايه تحت اللسان، مو صحيح؟ هذول يصير عندهم angina، يعني جماعة ال angina وهاي يعني ال cardiac problems. عادة اكو في certain drugs ممكن يصير بها امتصاص بال oral cavity، بس هاي يكون يعني في حالات ضئيلة جدا. مثلا يصير عندي امتصاص بال stomach، نلاحظ انه يعني although the gastric enzymes be breaking down the protein in the stomach، لكن the stomach wall, it is not well adapted for the absorption of the digestive products. يعني ال wall of stomach not well adapted for the absorption of. the digested materials. صحيح، احنا نبتدي ال first steps of digestion of protein بال stomach، ويعني يصير عندنا some sort of digestion of carbohydrate ايضا بال stomach، لكن ما يصير عندي يعني ما غير قادرة ال wall of stomach to absorb the digested materials. ممكن ان ال wall of stomach can absorb small quantities of water, glucose, certain salts, alcohol, some lipid soluble drugs. ممكن يصير عندنا some sort of absorption، لكن بصورة عامة يعني ال wall of the stomach, it is not well adapted for the absorption of the digestive materials. لكن احنا عندنا هنا في النوع من ال beverage اسميه ال alcohol beverage، هذا يعني يصير عندك absorption بال wall of stomach, completely absorption of alcohol in the stomach. ولذلك نشوف ال intoxication effect of alcohol appears soon after the consuming of that beverage. يعني عادة الاشخاص، يعني عافاكم الله، انه الاشخاص اللي يتناولون الكحول وفترة جدا قصيره، اذا هو ما متعود يعني على هذا النوع من المشروب، ممكن تظهر عنده اعراض يسموها intoxication effect، اعراض يعني يصير عنده severe vomiting، يصير عنده abdominal pain، يصير عنده يعني severe vomiting و abdominal pain، يصير عنده GI disturbance. ليش؟ لانه يعني هال intoxication effect تظهر عليه soon after the consuming of alcohol. عادة دول نسميهم naive، الاشخاص اللي يعني ما عندهم سابقه، يعني مثل ما نقول experience with the drinking of alcohol، ولما يجي ياخذ يعني alcohol for the first time, for the second time، تشوف انه ال intoxication effect مالت الكحول تظهر بسرعة جدا بعد يعني ال administration of that alcohol, because the alcohol completely absorbed from the wall of stomach. Now, the absorption in the small intestine: عادة ال villi and microvilli greatly decrease the surface area of the small intestine mucosa، فلذلك نشوف انه the wall of the small intestine is adapted, is prepared, is يعني suitable for absorption of different types of digestive materials, and the carbohydrate digestion begin in the mouth and then continue يعني within limited values بال stomach and then completely take place in the small intestine by pancreatic enzymes, by intestinal mucosa, and the result عبارة عن monosaccharide are absorbed by the villi and enter to the blood capillaries. The simple sugars are absorbed by active transport or by facilitated diffusion. بهالطريقتين ممكن يعبر from the mucosa of the small intestine ويروح إلى ال blood capillaries. طبعا هاي picture show us the يعني small intestine villi وال يعني brush border appearance of the intestinal mucosa. Regarding to the protein digestion، ايضا it started the first steps of digestion of protein وين؟ مثل ما حكينا بال stomach by the effect of pepsin and resulted يعني and complete the digestion of protein الى بال small intestine by pancreatic proteolytic enzymes and by the يعني mucosal small intestinal mucosal digestive enzymes. ف large protein molecules are broken into small يعني into simple amino acids and easy to be absorbed in the villi by بيبقى بعملية اما ال active transport or يعني خلينا نقول ممكن يصير يعني كذلك ال facilitated diffusion، ايضا ممكن يصير بها بامتصاص ال amino acids يعني و carried to the blood. بالنسبة لل fat molecules digested almost entirely by يعني pancreatic enzymes and by the bile intestinal mucosa، يعني او ال enzymes الموجودة from the intestinal mucosa, from the pancreas, from the bile salt ايضا. فال result هو ال fatty acid molecules are absorbed in the following steps. عادة طبعا ال digestion مثل ما قلنا by يعني pancreatic enzymes، ال lipase وال phospholipase A2 وال cholinesterase، بالاضافة الى وجود ال bile، بالاضافة الى وجود ال different types of intestinal mucosal enzymes that going to split this fat يعني droplets الى fatty acid. شلون يصير عندنا ال absorption of fatty acid in the mucosa lining of the small intestine؟ أول شيء ال fatty acid molecules dissolve in the epithelial. cells membrane of the villi and diffuse through them. ليش؟ لأنه ما طول هو fat easy to be absorbed by the epithelial lining of the villi. The endoplasmic reticulum of the cells use the fatty acid to synthesize fat molecules similar to the previously digested. عادة هذا ال fatty acid، ال simple fatty acid، عبر عن طريق ال epithelial cells membrane، دخل الى ال villi. بال villi عندي ما يسمى او cells اللي دخل بها عادة بها endoplasmic reticulum، راح تعيد صناعة هذه ال fatty acid الى ال molecules تشبه ال molecule الاولانية اللي اكلناها بالبدايه. يعني يعيد صناعة هذه ال fatty acid الى molecules تشبه ال molecules اللي يعني خلينا نقول يعني هضمناها او اللي دخلت بال chyme. هذه ال fat collected، يعني هذه المواد ال fats عادة collected in clusters and encased او يعني enclosed by a protein، فتسوي لي molecule اسميها ال chylomicron. Resulting large molecules of lipoprotein اسميها chylomicrons. زين، هاي ال chylomicron making their way in the lacteal of the villi. Lacteal يعني منه؟ اقصد ال lymphatics، يعني ما يعبر to the blood capillaries، لا، وانما يعبر عن طريق ال lymphatics الموجودة بال villi، وحسب المكان مالتها اما drain to the thoracic duct او to the left او right lymphatic duct، بس انا عادة بال GI tract تروح اما لل thoracic duct. By periodic contraction of smooth muscle the wall of the villus help to emptying the lacteal of the villi to the thoracic duct، اللي هي يعني تعتبر lymphatic duct، وهذا ال lymph carries the chylomicron to the blood stream and transported to the capillaries. تروح، ممكن تروح ال muscle، تروح لل adipose tissue، تروح للل liver to be stored اذا بعد ما يستخدمها الانسان، يعني يستفاد منها كطاقه. The remnant of the chylomicron travel in the blood to the liver. Some fatty acid تكون relatively short carbon chain are absorbed directly to the blood capillary عن طريق ال villi without being converted back into a fat. اذا اول شيء احنا وجود ال pancreatic enzymes، وجود ال bile، بوجود ال enzymes مالت ال intestine mucosa، يصير digestion of fat ويمتص عن طريق ال epithelial lining of the villi، يدخل عند بال cells عند ال sarcoplasmic reticulum، يحولها الى original fat اللي احنا اكلناه بالبدايه. هذا ال fat ما يبقى مثل ما هو، وانما يعني encased by clustered and encased by protein، فيسوي لي molecule جديدة اسميها chylomicron. ال chylomicron تعبر عن طريق ال lymphatics الى thoracic duct وتروح الى ال blood stream، يستفاد من عند الانسان، يعني ال adipose tissue، the muscle، والى زيادة من عندها اللي ما يعني ما يحتاج الانسان ممكن تخزن in the liver او حتى تخزن بال adipose tissue. ممكن الاشخاص يصيرون يعني fatty people. ليش؟ لانه ياكلون يعني دهون هوايه، يعني اشياء دهنية هوايه، فلذلك الزايد عن الحاجة عادة يخزن بال liver، بال adipose tissue، ممكن الشخص يصير يعني fatty person. Okay. It's a simple fatty acid with short carbon chain absorbed directly to the blood. ما يصير بها هذه ال steps كلها، ممكن تعبر راسا عن طريق ال blood ويعني يستفاد من عندها الانسان. Okay. The intestinal villi absorb electrolytes and water. Certain ions such as sodium, potassium, bicarbonate are rapidly, easily to be absorbed from the mucosal lining of the small intestine. But the other ions, including the calcium, magnesium, sulfate, are poorly absorbed. The electrolytes are usually absorbed by active transport, facilitated diffusion, and by the water by osmosis. طبعا خلصنا الان ال digestion and absorption، نتطرق الى بعض ال disorders of GI tract. طبعا we have many types of disorders of GI tract، لكن احنا تطرقنا وانا يعني I'm going to mention يعني خلينا نقول the most خلينا نقول famous يعني digestive disorders اللي هي ال diarrhea. ال diarrhea عادة اللي هي يعني increase the peristaltic movement due to enteritis، due to مثلا يعني قد يكون infection او قد يكون مثلا irritation by food. المهم يصير عندي increase the peristaltic movement، والشخص هنا loss يعني fluid electrolytes with stool. بالنسبة لل another disorders اللي عندنا ال vomiting او نسميها عادة ال emesis. ايضا another name of vomiting، اللي هو شو يصير عندي؟ عبارة عن forceful expulsion of content of stomach and the duodenum, the upper intestinal tract, through the mouth. يعني عادة رجوع ال content of the stomach او ال content of the duodenum يعني back through، يعني reverse peristalsis يصير عندي، ويصير بي يعني طرد هذه او خلينا نقول دفع هذه الكمية عن طريق ال mouth outside the body. The vomiting is reflex, coordinated by the vomiting center in the brainstem or by activation of the chemoreceptor trigger zone within the brainstem. يعني اما stimulation to the vomiting center بال brainstem او stimulation of chemoreceptor trigger zone موجودة ايضا بال brainstem. Vomiting usually preceded by increased salivation, sweating, heart rate increase, pallor, feeling of nausea. طبعا this is the characteristic features of sympathetic stimulation. عادة ال vomiting under the control of sympathetic stimulation، لأن احنا قلنا انه ال peristaltic movement from oral to caudal، ويعني تكون خلينا نقول achieved by myenteric plexus and under the control of parasympathetic stimulation. لما يصير عندي reverse peristalsis, this is a pathological condition تصير عادة under the control of sympathetic nervous system. فمن يصير عندي vomiting راح يصير عندي وياها اعراض اخرى: salivation, sweating, increase heart rate, pallor, feeling of nausea, increase respiratory rate. هاي كلها العلامات ما تجي ويا ال vomiting نتيجة، this is because of sympathetic nervous system او sympathetic stimulation. فال steps of vomiting، اول شيء راح يصير عندنا deep inspiration، بعد closure of glottis, elevation of the soft palate, abdominal and thoracic muscle contract, raising the abdominal pressure, the upper portion of the small intestine contract and tend to force some intestinal content back to the stomach, and thus نشوف انه عادة بال vomitus، بال materials اللي تطلع عن طريق الفم، ممكن تحتوي على، طبعا تحتوي على acid، ممكن حتى تحتوي على bile. ليش؟ لانه ال content مالت ال duodenum ممكن ايضا تندفع كذلك وتطلع عن طريق ال mouth. The lower esophageal sphincter relax, higher abdominal pressure force the content of the stomach, of the duodenum, to through the esophagus and through the mouth وتطلع outside. The initial sequences of events can occur repeatedly without vomiting. هاي اسميها retching. Retching يعني شنو؟ يعني الترجوعة، مثل الترجوعة. هاي الترجوعة، retching، عادة يقول لك the initial sequences of events يعني شنو؟ Deep inspiration, closure of glottis, elevation of soft palate، زين، ال abdominal and thoracic muscle contract, raising the يعني ال abdominal، يعني intra abdominal pressure going to increase, and يصير عندي نوع من الحركه، يعني خلينا نقول يعني حركة كانه رجوع بعض يعني الحركة ما تكون from oral to caudal وانما تصير بالمقلوب، لكن ما تكمل الى انه ال content تطلع برا، وممكن يصير بعض الاحيان انه تطلع some content outside the mouth، لكن غالبية الاحيان لا، ما يصير عندي يعني expulsion of the content of the stomach and sometimes the duodenum outside. فاول steps ممكن يكون اكو تشابه ما بين ال retching وما بين ال vomiting، لكن ال retching ما يتعدى هاي الحدود، ما يتعدى انه ممكن تطلع ال content مالت ال stomach او ال content مالت ال duodenum وتنطرح يعني outside the body. Okay, now the cause of vomiting، طبعا many causes of vomiting. بس عندنا stimulation of vomiting center، يعني vomiting center receive stimuli from the upper GI tract. طبعا ممكن شخص عادة ياكل اكل ب something irritant، يعني مثلا ب toxin، بمثلا infection، يعني يسوي irritation to the يعني stomach wall, duodenal, esophagus، حتى ال pharynx. يعني ممكن واحد ياكل له شيء مثلا طعمه يعني كلش irritant، او مثلا ب toxin او ب infection، فشو يصير عندنا؟ عادة signals تعبر لل vomiting center, stimulate the vomiting center، او emotional stimuli. Emotional stimuli يعني شنو؟ يعني مثلا واحد عن طريق through the limbic system، اللي يصير عندنا يعني واحد مثلا يباوع يعني مناظر، يعني مناظر تكون يعني تتاثر به، او مثلا يشم ريحه مثلا ما طيبة ما تعجبه، يذوق طعم ما طيب ما يعجبه، فممكن يعني تصير عنده هاي يعني emotional stimuli through the limbic system stimulate the vomiting center، وبالتالي يعني initiate the vomiting. Irritation of vestibular apparatus of the ear، عادة واحد يعني بال motion sickness طبعا مو morning، لا، motion sickness. هذول الاشخاص، احيانا اكو اشخاص يقول لك قبل اركب سيارة لمسافات طويلة او يسوق بسرعة سريعه، سياقته سريعه، يصير عنده يعني nausea و vomiting، يسمونه motion sickness. يعني شنو؟ يعني واحد مثلا يسافر مثلا مسافه ويقول لك انا من اركب سيارة تلعب نفسي واظل جوز، يعني بس ال digestion، ال real digestion of carbohydrate يكون بال small intestine by pancreatic amylase و by كذلك ال small intestinal enzymes اللي هي that responsible to split the starch to simple sugar. بالإضافة إلى ذلك أن يعني تحولها إلى monosaccharide. طبعا ال first step of digestion of fat يكون عادة يعني يقال إنه بال oral cavity، بس لا، يعني يكون جدا تأثيره قليل ال buccal يعني أو ال lingual lipase أكثر. يعني the major site for digestion and absorption of fat يكون عن طريق ال small intestine by pancreatic digestive enzymes و by bile و by كذلك the presence of the enteric lipase اللي تطلع لي من intestine mucosa، فيحولها الى simple fatty acid. و بالنسبة للبروتين كذلك the first steps of digestion of protein يكون بال stomach by the effect of pepsin اللي هو active form of pepsinogen، ويحول لي الى يعني طبعا يعني splitting of protein started in the stomach and continue digestion by proteolytic enzymes اللي pancreatic proteolytic enzymes و by the يعني small intestinal يعني enzymes that responsible to aid in the digestion of protein. لما صار عندي هاي يعني تتحولها الى simple amino acid. طبعا بال stomach، ال wall of stomach not well adapted for absorption of digestive product. ممكن يصير عندي absorption small quantities of water، glucose، some drugs، salt، لكن ال alcohol can be absorbed very strongly او خلينا نقول rapidly، completely by the wall of the stomach. وبالتالي يشوف ان intoxication effect of the person that have no experience in the administration of that alcohol beverage، راح يصير عندك يعني severe intoxication effects appear soon after the consuming of that beverage. ال absorption عادة major site عندنا وين؟ بال small intestine، ال brush borders، ال villi وال microvilli، important to increase the surface area of the wall of the small intestine. يعني ال wall of small intestine يكون prepared، adapted for absorption of different types of digestive food، البروتين والكربوهيدرات يعني وال fat. وعرفنا بانه عندي ال lactose intolerance اللي هو تعتبر a pathological condition appear in newborn baby when they يعني administrated milk contain lactose sugar وما عنده هذا lactase enzyme that going to split this lactose sugar to simple monosaccharide. وبالتالي هذا الطفل يعاني من GI disorders، يصير عنده vomiting، يصير عنده diarrhea، عنده bloating و emaciated، pale. فذلك لازم نحوله الى يعني milk free from lactose. احنا نسميه عادة حليب طبي، يسمونه حليب طبي. طبعا ال absorption مال different types مال ال sugar يكون عن طريق ال active transport، facilitated diffusion. ال amino acid كذلك عن طريق ال facilitated diffusion، active transport، ال water by osmosis. ممكن اكو electrolytes easy to be absorbed و electrolytes تكون يعني difficult to be absorbed. ال fat عادة اذا كان simple يعني short carbon chain absorbed easily directly by the blood، واذا كان لا، يعني كوليسترول وجماعته وال fat البقية يصير عندنا عادة absorption عن طريق ال epithelial lining of the villi و by endoplasmic reticulum، يتحول الى chylomicron اللي هو عبارة عن lipid encased by protein و pass عن طريق ال lacteal اللي هو ال lymphatics الى thoracic duct ومنها الى ال blood stream حتى يستفاد من الانسان to adipose tissue، to the muscle، stored in the liver اذا كان excess، وهكذا. Okay. Now we have some questions about our lecture today and يعني خلصنا الآن محاضراتنا مع GI tract.